Itu foto dulu-dulu. Foto dulu-dulu kita. Iya. Foto-foto dulu. Foto Ambon tempo dulu ini. Nah. Apa? Apa? Mari. Satu, dua, tiga. Sudah. Ya. Kalau kalian tahu, tulis di komentar ya. Lagi di mana nih, guys? Museum mana? Museum Gong Perdamaian. Tidak boleh. Turun. Sini. Salah satu kawasan di Kota Ambon akibat konflik, apa tuh? Laki-laki. Apa? Terbakar. Terbakar di mana, guys? Aku nggak tahu. Itu terbakar ka seng itu? Terbakar ka seng? Evakuasi kedua kawasan.